Уе зӕр хорз национ телеуынынады эфиры дарддӕр информацион равдыст хабӕрттӕ студи Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ сты ифтонггонд сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй, цӕмӕй хъӕлӕс кӕныны бон ацӕуа ӕппӕт домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Нӕ программӕйы Алагиры районы ӕвзарӕн хайӕдтӕй иуӕй бӕлвырд ӕрмӕг. Ӕвирхъау цауы фӕстиуджытӕ абон дӕр тыхсын кӕнынц Алыккаты Аминӕйы цыппар азы размӕ гыццыл чызг йӕхиуыл ракалдта фыцгӕ дон, ныридӕгӕн ын скодтой фараст операцийы, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллоны нырма хъӕуы Израилы дохтырты ӕххуыс ӕмӕ йӕ ныййарджытӕм уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй. Сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ та радон хатт сбӕрӕг кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ саст спортивон гӕрзтӕ бырон ӕмӕ ӕнӕкарст кӕрдӕг. Рейдты хатдзӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд барадхӕлдтытӕ ма руадзыны фӕдыл ӕмбырд. Ныхас цыд дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕдасдзинадыл. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй радзырдтой Уӕрӕсейы гвардийы мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй республикӕйы ӕппӕт ӕвзарӕн хайӕдты уыд басгӕрстытӕ. Цы аиппытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон ныридӕгӕн сты иуварсгонд, бӕрӕггонд ма цӕуы инженерон-техникон цӕттӕдзинад. Центрон ӕвзарӕн къамисы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ӕппӕт ӕвзарӕн бӕстыхӕйттӕ ифтонггонд сты видеоцӕстдард ӕмӕ згъӕрагурӕн гӕрзтӕй. Хайӕдтӕм баластой бюллетентӕ дӕр, ис сӕм ӕппыныдзух цӕстдард. Ӕмбырды архайджытӕ хицӕнӕй фӕнысан кодтой уӕзласӕн хӕдтулгӕты электронон рад. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕткхалджытӕ дзуапп дӕтдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Цалынмӕ транзитон транспорт регионы уа, уӕдмӕ йӕм дзуапдӕттӕг ведомствотӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ хъуамӕ цӕст дарой, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы уылты цӕуӕг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн электронон рад снысан кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй республикӕйы ӕрбынат кӕндзысты ӕртӕ иумӕйаг посты. Ираны хъӕу Алханчурт ӕмӕ Цымийы цур. Ӕппӕты дӕр рад хӕсдзысты паддзахадон автоинспекцийы ӕмӕ фӕндаггон фӕтк нысан кӕныны центры кусджытӕ. Рады слӕууыны тыххӕй хъӕуы посты иууылты ацӕуын, шофырӕн регистрацийы фӕстӕ дӕтдзысты сӕрмагонд номыр. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл Сергей Меняйло ӕрдзырдта сӕрибар ӕвзӕрстыты Уӕрӕсейаг фонды дзуапдӕттӕг директор Максим Лесковимӕ. Ӕмбырды бацархайдта республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ дӕр. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй хъӕлӕс кӕныны хъуыддаг уа ӕнӕхин ӕмӕ рӕстаг. Хицауады уӕнгтӕ кусынц, цӕмӕй ӕвзарӕн кампани ацӕуа закъонмӕ гӕсгӕ. Максим Лесков фӕнысан кодта республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы специалистты куыст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ архайд у ӕнӕаипп, дзуапп дӕтты закъоны ӕппӕт домӕнтӕн. Регионы Центрон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты политикон партиты лидертимӕ, ӕвзӕрстыты чи архайы, уыдонимӕ. Бюллетены хыгъды сты фондзӕй, ӕмбырды дзы уыдысты ӕртӕйӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл зӕгъгӕ парти ӕмӕ Родина-йы регионалон разамонджытӕ. Ӕмбырды ма архайдта Российский фонд свободных выборов-ы ӕххӕстгӕнӕг директор Максим Лесков. Ӕрдзырдтой хъӕлӕс кӕныны домӕнтӕ ӕмӕ цӕттӕдзинадыл. Попросить о том, чтобы все то, о чем мы говорили на протяжении 2,5 месяцев, то есть соблюдение порядка на избирательных участках, принятие норм закона относительно того, как должен быть организован процесс голосования, чтобы эти правила нами соблюдались. Со своей стороны, все, что возможно донести до участковых избирательных комиссий, мы донесли. Мы ну, большое внимание уделили образованию и председателей, и секретарей участковых избирательных комиссий. Всем напомнили ответственность за нарушение избирательного законодательства. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕдзинады фӕдыл фарстатӕ фӕзынд Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл, зӕгъгӕ, партийы регионалон хайады разамонӕг Фадзайты Арсенмӕ. Уый фӕсидт, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой рӕстдзинады бындурыл. Ныфс ӕй ис, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры ӕвзарӕн хайӕдты фӕткхӕлдтытӕ нысангонд кӕй не рцӕудзӕн, уымӕй. Все партии хотят, чтобы все прошло честно, хотя говорят, что выборы честно не бывает, но, тем не менее, ну, минимальные нарушения, каждая партия, я думаю, мечтает об этом. Да? Я не, не могу понять, почему нашу партию преподносят как вот партия оппозиционная, то, то есть это партия враги государству, руководству страны. Я думаю, мы все слышим о том, что Миронов постоянно поддерживает и конкретно поддерживает президента. Почему-то все хотят преподнести, чуть ли мы здесь не враги, занимаемся, я не знаю, нарушением всех законов. Ӕвзарӕн системӕ цӕттӕ у хъӕлӕс кӕныны бонмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ. Ӕвзардзысты парламентмӕ депутатты ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтӕ. Хайӕдтӕ сифтонг кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, сӕ иу Алагиры федта не сфӕлдыстадон къорд. Алагиры взарӕн хайады кӕронмӕ фӕвӕййынц хъӕлӕс кӕныны бонтӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Къамисы фараст адӕймаджы сты политикон партиты минӕвӕрттӕ, ацыдысты ахуырадон семинартӕ. Сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ фыццӕгӕм ӕвзарӕн хайадмӕ сӕ бон ӕрбацӕуын у 1300 адӕймагӕн. Уавӕртӕ сарӕзтой, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. На территории у нас избираются депутаты парламента, есть бюллетень, и в органы местного самоуправления Алагирского района. Черта города голосует за городское, Алагирское городское собрание представителей. А избираются у нас также 9 глав сельских поселений. Ӕдӕппӕтӕй Алагиры районы ис дыууын фараст ӕвзарӕн хайад ӕмӕ иу рӕстӕгмӕ конд рынчындоны. Дӕрддзӕф хъӕутӕм схъӕлӕс кӕнынӕн къамисы уӕнгтӕ цӕуынц сӕхӕдӕг. Семӕ вӕййынц цӕстдарджытӕ дӕр. Ныхас цӕуы Хохы Карца, Галон, Нузал ӕмӕ Цъӕйы тыххӕй. 10 числа по утвержденному времени приедут два члена участковой избирательной комиссии плюс наблюдатели, если они желают, и по определенному времени будут проходить голосование. Допустим, в селении Горная Корца с 10 до 12.30 в здании администрации Горно-Корцинского сельского поселения будут находиться члены участковой избирательной комиссии. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы ӕдасдзинадмӕ. Ӕвзарӕн хайӕдты сӕвӕрдтой згъӕрагурӕн детектортӕ, ис дзы видеоцӕстдарӕн системӕтӕ, ифтонг сты видеорегистратортӕй дӕр. Дыууын авд мин ӕртӕсӕдӕ ӕвддӕс адӕймагӕй Алагиры районы дыууӕсӕдӕ цыппорӕн сӕ бон схъӕлӕс кӕнын уыдзӕн фыццаг хатт. Арвыстой сӕм хуынды сӕрмагонд фыстӕджытӕ. Брытъиаты Феликс, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн скульптор Дзанӕгаты Зауырбег цыдис ыл 66 азы. Цӕгат Ирыстоны зынгонд нывгӕнӕг Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг. Беслӕны хъыджы бӕлас цыртдзӕвӕны автортӕй иу бакуыста ма Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллеяйыл дӕр. Уый тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы хицауады премийӕ. Йӕ куыстытӕ ӕвӕрд сты Тугъанты Махарбеджы номыл музейы Третьяковы номыл паддзахадон галерейы ӕмӕ хицӕн адӕмты къухты Уӕрӕсейы, Германийы ӕмӕ Японийы. Цыппар азы размӕ Алыккаты бинонты цард цӕхгӕрмӕ фӕивта. Сӕ цыппараздзыд чызг Аминӕ ӕнӕнхъӕлӕджы йӕхиуыл фыцгӕ дон ракалдта. Скодтой фараст операцийы йын, фӕлӕ раздӕры цардӕй хурӕфсӕст чызг йӕхимӕ нӕма рцыд. Ныртӕккӕ йыл цӕуы ӕхсӕз азы баххуыс кӕнын сӕ бон у Израилы дохтыртӕн. Уый тыххӕй хъӕуы 113 мин доллары. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Видите ноги ее? Это отсюда взяли участки кожи и восстановили вот эти участки, которые не могли никак зажить у нас. Ацы цау ӕрцыд цыппар азы размӕ. Чысыл Аминӕ цалдӕр секунды иунӕгӕй ӕвӕгӕсӕгӕй аззад. Стъолыл та уыд гом термос. Чызг ӕм йӕхи айвӕзта ӕмӕ йыл фыцгӕ дон ракалд. Сдернул с нее водолазку, холодно было. И у меня на, на руках вот так что-то скатывается, эта кожа ее скаталась. Так. Часть на одежде, часть у меня на руках. Буары сыгъдтытимӕ Аминӕйы фӕхӕццӕ кодтой сывӕллӕтты рынчындоны реанимацимӕ. Йӕ уыргтӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал куыстой. Йӕ буары цъарыл нын цалдӕр операцийы скодтой, фӕлӕ йӕ буар нозтӕй байдзаг. Ног операци дохтыртӕ кӕнын нал уадзынц. Фараст бонмӕ Аминӕйӕн авд хатты скодтой наркоз, цалынмӕ йын йӕ буар сыгъдӕг кодтой, уӕдмӕ. Йӕ риуы гуыдырыл фенӕн ис стыр ностӕ. Там панцирем покрыто все. Там УЗИ даже невозможно сделать. Мы хотели посмотреть, что-нибудь там сохранилось, хотя бы задатки какие-то молочной железы. Вот даже УЗИ вот оно не может пробить и посмотреть, что там вообще есть что-нибудь или там поражено все. Тӕппӕлтӕ ӕмӕ некрозӕй фервӕзын кодтой сыгъд буары 45 проценты. Йӕ уӕхск ӕмӕ рӕбыны къӕдз Аминӕйӕн фӕзынд, контрактурӕ кӕй хонынц, уый. Къух сывӕллоны гуырмӕ бандӕгъд. Бынӕттон специалисттӕн сӕ бон ницыуал у бакӕнын. Чызджы аластой Мӕскуымӕ. Потому что она была вся кривая, лопатки были на разных уровнях, плечо ушло вперед, а позвонки прокрутились вокруг своей оси. Мы сделали рентген. На тот момент у нее уже была вторая стадия сколиоза, сейчас нам ставят уже третью. Аминӕйы фӕсоны буары цъарӕй чызджы дӕларм бахъахъхъӕдтой, суӕгъд кодтой рахиз къух, уӕвгӕ дзы раздӕрау йӕ бон пайда кӕнын нал у. Мӕскуыйы алыртӕмӕй Аминӕйӕн иуварс кӕнынц йӕ ностӕ, фӕлӕ уый бирӕ фаг нӕ кӕны. Специалистты гӕнӕнтӕ фесты. Сӕ бон баххуыс кӕнын у Израилы специалисттӕн. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм методикӕмӕ гӕсгӕ буар сног кӕндзысты имплантты фӕрцы. Сӕрмагонд эспандертӕй буары цъар аиваздзысты. Дыууӕ къӕпхӕнӕй хъуамӕ сывӕллоны буар бадзӕбӕх кӕной. Установят сюда и сюда два эспандера, подкачают их на протяжении 3 месяцев и растянувшую кожу переместят на пораж... то есть иссекут изначально пораженные участки и переместят, накроют ее здоровой кожей, которая растянулась. Дыккаг къӕпхӕны цӕмӕй рахиз къух ӕркуса, уый тыххӕй дзы сӕвӕрдзысты цыппар эспандеры. Ахсджиаг у риу бахъахъхъӕнын. Афӕдзы фӕстӕ буары цъар стӕгдар хъуамӕ мауал ӕлхъива. Астӕухъӕдыл цы уаргъ ис, уый дӕр фӕрогдӕр уыдзӕн. Операцийы аргъ у 113 000 доллары. Ахӕм ӕхцатӕ бинонтӕм нӕй. Когда они нам прислали счет, конечно, руки, сказать, что у меня опустились руки, это ничего не сказать. Таких денег мало вообще у кого есть, а у нас так тем более. Потому что все это время, которое мы ее лечили, то кредиты, то родственники помогали, какой-то мини-сбор среди родственников. Бинонтӕ ӕрхӕндӕг нӕ кӕнынц. Аминӕйы номыл байгом кодтой хыгъд. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвитынц суанг фӕсарӕнтӕй. Къуыримӕ сӕмбырд милуан сомӕй фылдӕр. Столько добрых людей, я просто в шоке. Незнакомых, столько пишут добрых пожеланий, и каждый хочет ей помочь. Мне уберут за одну минуту, когда буду делать операцию. За одну минуту уберут все, при все, при все, все. Аминӕ уарзы кафын, ахуыр кӕны гимнастикӕйыл дӕр. Иумӕ йын нӕ бон у баххуыс кӕнын хъӕлдзӕг ӕмӕ цардӕфсӕст чызг суӕвын. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмон фронты уӕнгтӕ рацыдысты радон рейды. Ацы хатт федтой сывӕллӕтты фӕзтӕ Дзӕуджыхъӕуы. Сӕ фылдӕр хай сты заууат уавӕры: спортивон гӕрзтӕ, сӕстытӕ, астӕумӕ кӕрдӕг ӕмӕ быроны кӕритӕ. Активисттӕ ӕппӕт аиппытӕ дӕр сӕхимӕ фӕнысан кодтой, фӕсидтысты горӕты администрацимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы хъеллаугӕнӕн афтид йӕ бакастӕй дӕр тасы фтауы. Уӕдӕ йӕ куы сцырен кӕнай, уӕд та фыдбылызӕй дӕр тӕссаг у. Уымӕ гӕсгӕ сабитӕ ам иунӕг никуы вӕййынц. Аиппытӕ ӕрмӕст херымӕ ӕрхӕссӕн нӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сывӕллӕтты фӕз домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Зӕгъӕм, лӕппутӕ футболӕй хъазынц бырондӕттӕм хӕстӕг. Ватутины номыл уынджы 55-ӕм хӕдзары сабитӕ бирӕ ис, фӕлӕ сын сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынмӕ та ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Когда дождь бывает, здесь вообще непроходимо. Вода постоянно течет. С улицы все сюда затекает. Здесь мы вот понасыпали, чтобы ямки были. Все дождь смыл. Двор вообще не, для игры не был непригожий. Надо туда что-то завести, щебенку или что-нибудь, чтобы разровнять и настил какой-то сделать, чтобы дети могли играть. Уӕдӕ Шмулевичы номыл уынджы сывӕллӕтты фӕз дӕр хуыздӕр уавӕры нӕй. Адӕмон фронты эксперттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй конструкцитӕ рагӕй сты заууат уавӕры. Ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. На качелях вот такого типа обязательно должны быть установлены поручни. И вот здесь должна быть такое устройство, которое смягчает вот удар об землю. Вот с одной стороны Еще сохранилось, но здесь полностью этого всего нет. Вот на этих, вот на этом снаряде детям качаться нельзя. Ам сывӕллӕттӕн фыдбылызӕй тӕссаг у алыран дӕр. Хъеллаугӕнӕнты фарсмӕ карз нозт афтид ӕвгтӕ ӕмӕ бырон, калд хъӕдӕрмӕгӕй зынынц сгӕзӕгӕлтӕ. Если ребенок придет сюда, вот не удержится от соблазна зайти вот там что-нибудь интересное для себя поискать. И вот, вот эти гвозди могут очень легко вонзиться им в ноги. Басгӕрсты иу пунктмӕ Терчы былгӕрӕттӕ ӕмӕ апарахат сты спортӕй архайынӕн сывӕллӕтты фӕстӕ зӕххыл тыд сӕрмагонд гарз алӕбырдтытӕ. Дӕ къӕхты бынмӕ куы нӕ кӕсай, уӕд дзы размӕ бахауӕн дӕр ис. Тренажертӕ нал бӕззынц, кӕнӕ рӕстӕджы аххосӕй, кӕнӕ та адӕймаджы къухӕй. Хӕстӕг дзы иу быроны контейнер дӕр нӕй. Ам йӕ рӕстӕг чи ӕрвиты, уыдон ууыл нӕ сагъӕс кӕнынц, бырон бынаты ныууадзынц. Баскетболӕй хъазынӕн фӕзы быру та йӕхӕдӕг фыдбылызы хос у. Очередной раз приходится констатировать, что мало самой постройки. Очень важно потом надлежащее содержание этих объектов, чтобы они были в первую очередь безопасны. И вот ни один из объектов, которых мы сегодня посетили, не удовлетворяет всем требованиям безопасности. Тем более они со временем ужесточаются, меняются. Ӕппӕт аиппытӕ президенты змӕлды минӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты горӕты администрацимӕ. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ма бахастой иу хъӕппӕрис фӕстуавӕрӕн дзуапдӕттӕг снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсӕнадон архайджытӕ рахастой фӕнд республикон бюджетӕй сабиты фӕстӕ дарынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ фылдӕр рахай кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ. Аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонтӕ, графикӕ, скульптурӕ ӕмӕ нывкӕнынад. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейы байгом равдыст «Хъахъхъӕнӕг зӕдтӕ». Адӕмы размӕ рахастой Черчесты Таймураз, Гасынты Жорж, Юрий Побережный, Ксойты Юрий ӕмӕ ӕндӕр авторты куыстытӕ. Сӕ темӕ тӕригъӕдӕй хъахъхъӕнӕг ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хӕссӕг зӕдтӕ. Бӕрӕг дары алы куысты дӕр. Равдыст нысангонд у Аланийы аргъуыды 1100 азы кадӕн. Бабӕрӕг кӕнӕн ӕй ис ӕстӕм ноябры онг. Абон паддзахадон дыгурон драмон театры райдыдта дыууын ӕвдӕм сезон аивадон къорд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕйы разамындӕй аивадуарзджыты суазӕг кодта комедийӕ. Ацы минутты дыгурон театры цӕуы Хохойты Фидары пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Аслӕнбеджы милуантӕ». Ӕвдисы чъынды ӕмӕ хӕлӕггӕнӕг адӕймаджы ӕппӕрццӕг миниуджытӕ цӕмӕ расайынц, уый. Аивадон изӕр бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Афтӕ загъд ӕмӕ фидистӕ. Аслӕнбеджы бинонтӕ кӕрӕдзи не мбарынц. Цӕмӕн куы зӕгъай, уӕд йӕ каистӕ йӕ хӕдзары кӕй ӕрцардысты, уый тыххӕй. Йӕ хӕдзары къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кӕна, уый дӕр ӕй нал фӕнды. Арсӕгты Астемыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕлгонц йӕ удыхъӕдмӕ у хӕстӕг. Уымӕ гӕсгӕ йын уыд уӕлдай ӕхсызгон ацы роль ӕххӕст кӕнын. Аслӕнбегӕй уӕздан, хуымӕтӕг лӕг. Мӕнӕ раст мӕхуӕдӕг царди кудтӕн хеуӕхӕн. Ӕнцон мин радтуй, уомӕн ӕма мӕхецӕн дӕр нуртӕккӕ уӕхӕн уавӕртӕ нцӕ. Мӕхуӕдӕг дӕр ипотекӕ федун. Фал пьесе, спектакль ӕ хӕццӕ цӕруй. Ӕз ба хецӕнӕй цӕрун ма мин уомӕй ӕнцондӕр ӕй. Ацы хъӕлдзӕг ӕмӕ хъазӕн ныхӕстӕй ӕххӕст спектаклӕй Дыгурон театр сӕхгӕдта ивгъуыд сезон. Премьерӕ рауад ирд ӕмӕ цымыдисаг. Сурӕттӕ сӕхиуыл абарстой куыд фӕлтӕрдджын актертӕ, афтӕ ӕрыгон курдиӕттӕ дӕр. Санитарий роль гъазун минкъий ролей, фалӕ ӕй хъӕбӕр игъӕлдзӕг роль. Мӕнӕ царди медӕги тӕхӕн кустмӕ ку радзорӕн, уӕд санитартӕ ку рбацӕунцӕ, дохтиртӕ сӕхе куд февдесунцӕ, ечи рольтӕ рахастан сценӕмӕ ма дессаг уомедӕг фойма хачи санитартӕ ку рацӕунцӕ сценӕмӕ, уӕд адӕн уӕлдайдӕр байгъӕлдзӕг унцӕ, туххӕн ӕма цардӕй ист дохтиртӕй райстан сӕхе куд февдесунцӕ царди. Аслӕнбеджы милуанты аивадуарзджыты размӕ рахаста Сечъынаты элитӕ. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уацмыс ӕвзӕрст хуымӕтӕджы не рцыд. Бӕлвырдӕй дзы зынынц абоны царды ӕууӕлтӕ. Уавӕр уотӕ ӕма мадӕ ма фидӕ хестӕртӕ кинджи хӕццӕ нӕ бафедудтонцӕ. Ӕма сӕ фурти разӕй исистадӕнцӕ ӕма ӕрбацудӕнцӕ сӕ кизгӕмӕ цӕрунмӕ, сӕ сиахсмӕ. Ӕма сӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй, уоми син кадӕ ӕгъдау кӕнунцӕ. Хатӕ ба уобӕл нимайунцӕ, цума гъӕуама уотӕ уа сиахсмӕ цӕсти дард. Ӕнӕуи царди куд фӕууй, ӕма кизгӕ хуӕздӕри аккаг адтӕй, ами дӕр еуӕхӕн хабӕрттӕ. Адӕми къохӕмдзӕгъдӕй, адӕми цӕсгӕнттӕбӕл ходӕзмолӕ ӕма игъӕлдзӕг уаг ӕма хи хъӕбӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Е уобӕл дзорӕг ӕй ӕма адӕми зӕрдитӕмӕ над иссирдта. Спектаклы хуымӕтӕг царды цаутӕ ӕвдыст кӕй цӕуынц, уый тыххӕй театрдзауты зӕрдӕтӕм уӕлдай тынгдӕр бахъардта. Дыгурон театры та ногӕй аншлаг. Комедийы рӕстӕг залы уыд адӕмы хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ худт. Рагӕй нӕбал адтӕй дигоронау ка ниффинста, хеуӕхӕн мӕнӕ хеуӕхӕн бӕрзонд ӕвӕрдтӕ куд ӕрцӕуа, еуӕхӕн спектакль. Ами дес дӕр ӕцӕгӕй ходӕг уомӕй ӕй ӕма цардӕй естӕй. Ӕма адӕймаг ӕхуӕдӕг царди чи гъуддӕгтӕбӕл исӕмбӕлуй, уони сценӕбӕл ку фӕййинуй, уӕд имӕ, ке зӕгъун ӕй гъӕуй, ходӕгау фӕккӕсунцӕ. Уӕвгӕ, Дыгурон театры афишӕ хорз равдыстытӕй хъӕздыг у. Сентябры ма аивадуарзджыты суазӕг кӕндзысты спектакльтӕ «Ханум» ӕмӕ «Медея». Какие-то спектакли старые, которые мы возобновляем, которые нам очень нужны и любят, которые любят зрители, а также новые названия. Но, если возможно, вот назову хотя бы одно – «Отелло». Это вершина, конечно, наверное, театралов, это мечтание, это стремление каждого театра иметь в репертуаре такое название. Оно было когда-то в Дигорском театре, сейчас это будет абсолютно новое прочтение. Нӕ ферох кодтой хъӕуккаг театрдзауты дӕр. 13 сентябры театралон къорды ӕгӕрон курдиатыл бацин кӕндзысты Лескены цӕрджытӕ. Дарддӕр та ногӕй премьерӕтӕ. Дыгурон театры йӕ иузӕрдион театрдзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн классикон ӕмӕ нырыккон авторты уацмыстӕм гӕсгӕ ног ӕвӕрд спектакльтимӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзӕзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Махӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.